Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman semua. Nah, pada video kali ini saya akan membuat resep obat batuk kering ya teman-teman ya. Biasanya kan ada kalau lagi batuk kering itu pengen rasanya cari solusi bagaimana biar cepat meredakannya. Nah, sekarang saya akan praktekkan cara membuat minuman untuk batuk kering ya teman-teman. Nah, jadi disimak videonya sampai selesai. Nah, ini solusi sekali untuk para bunda-bunda atau para Oke teman-teman, kita mulai cara membuatnya. Yang pertama, ini bahan-bahannya ya teman-teman. Nah, di sini ada madu. Saya masih tetap pakai madu kurma. Nah, ini dipakainya cukup 1 sendok saja ya teman-teman. Kemudian ada 1 buah jeruk, 1 batang serai, dan 1 ruas jahe. Jahe ya teman-teman, ini belum dikupas, jahe sebesar ibu jari. Nah, untuk tahap yang pertama kita kupas dulu jahenya teman-teman. Ini udah dicuci ya teman-teman jahenya, cuma tinggal dikupas aja. Nah, setelah dikupas boleh diiris ataupun digeprek ya teman-teman. Jadi tahu ya digeprek dan diiris itu seperti apa. Oke, kita iris dulu jahenya. Tadi bahan-bahannya ada jahe, kemudian 1 batang serai, nah kemudian ini jeruk, dan 1 gelas air. Jangan lupa madu ya teman-teman. Nah, ini jeruk nipisnya udah dipotong. Ruas jahe, 1 batang serai, dan 1 buah jeruk nipis. Lanjut. Nah, di sini semua udah diiris. Udah diiris, siap dibuat. Kita akan membuat tutorial atau mempraktekkan cara membuat GSR untuk batuk. Ini rekomen banget, dengan harga murah, semua bahan ada di dalam dapur ya teman-teman. Jadi kalian tinggal membuat saja di rumah. Ikutin terus cara membuatnya ya teman-teman. Yang pertama kita akan rebus dulu air, masukkan serai dan jahe. Oke teman-teman, kita merebus airnya ya sampai keruh, nggak perlu
jadi agak keruh ya teman-teman, nggak harus sampai mendidih. Masukkan jeruk. Nah dari tadi udah dimasukin ya teman-teman jeruknya, tapi kejeda ini nggak ketahuan. Setelah hangat air jahe, setelah air hangat jeruk dimasukkan. Setelah itu kasih madu. Kita gunakan 1 sendok saja. Batuk kering ya teman-teman, batuk berdarah, batuk kering, minum ramuan ini biar lega. Oke teman-teman, siap diminum. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.